Боны фарнӕй хайджын ут, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Ис ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, сармадзанты хъӕр куы райхъуысы, уӕд музӕ бамыр вӕййы. Фӕлӕ абон кӕд цыфӕнды змӕст рӕстӕг у, уӕддӕр курдиатджын адӕмы фӕрцы аивад тӕмӕнтӕ калы. Афтӕ кӕй у, ууыл уӕхӕдӕг дӕр баууӕнддзыстут, изӕры рады уазджытимӕ уӕ куы базонгӕ кӕнӕм, уӕд. Уӕдӕ алцӕмӕн дӕр ис йӕхи рад ӕмӕ йӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кусӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы аз нӕ республикӕйы банымадтой Нартиадӕйы афӕдзыл. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты презентаци уыди Нартиадӕйы энциклопедийы ӕртӕтомӕн. Проекты автор у историон наукӕты доктор Цыбырты Людвиг. Рауагъдыл куыста йӕ хуысгӕнджытимӕ ахуыргӕндты къорды уыди фӕндзай адӕймаджы. Ӕрмӕджы фембырд ӕрмӕджытӕ фембырд кодтой ӕмӕ сыл фӕкуыстой ӕхсӕз азӕй фылдӕр. Энциклопедимӕ хаст ӕрцыдысты Абайты Васойы ӕмӕ ма кадджыты бирӕ иртасджыты нырыккон куыстытӕ. Фенӕн дзы ис Тугъанты Махарбеджы, Дзанайты Азанбеджы, стӕй нырыккон ӕмӕ ӕрыгон нывгӕнджыты иллюстрацитӕ. Энциклопеди уал байуардзысты ахуыргӕнӕндӕттыл ӕмӕ библиотекӕтӕн, фӕстӕдӕр ӕй уыдзӕн балхӕнын дӕр. Цымыдисаг куыд нӕу ахӕм ахадгӕ чиныджы нырыккон нывгӕнджыты куыстытӕ фенын. Уӕдӕ фидӕны нывгӕнджыты кӕм цӕттӕ кӕнынц, уыцы курдиаттӕй иу у Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училище. Ӕрӕджы йӕ студенттӕ ахӕм цымыдисаг куыстытӕ бахъахъхъӕдтой ӕмӕ сыл нӕ республикӕйы культурӕйы министрады сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Ахуырадон программӕйы хицӕндзинад цӕй мидӕг ис ӕмӕ училищӕйы курдиатджын ахуырдзауты куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм йӕ директор Хетӕгкаты Асланбегимӕ. Иунӕгӕй нӕм не рбацыдис, де зӕр хорз, уе зӕр хорз фӕсивӕд. Аслан, дӕхӕдӕг ма нын дӕ хорзӕхӕй радзур, кӕимӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ ацы дыууӕ ӕрыгон адӕймаджы демӕ цӕмӕ ӕрбакодтай, уый тыххӕй. Цӕмӕ сӕ ӕрбакодтон мӕ чи сты, уыдон выпускниктӕ. Мӕнӕ диплом чи райста, скодта, уыдонӕй сӕ хуыздӕртӕ сты. Иу, иу Георгий Цойтӕ, иннӕ та Эля Дзукъайты. Ӕмӕ зонын, культурӕйы министрад йӕ цӕст ӕрывӕрдта, ома стъол хъазгӕ нартиадӕй куыст чи скодта, ахӕм чызгыл. Ацы фӕсивӕдыл дӕр ӕрӕвӕрдта йӕ цӕст? Ну, дыууӕ дӕр НАТО кадджытыл темӕтӕ скодтой. Сӕ техникӕтӕ иу не сты. Георгий бронзӕйы рауагъта йӕ дипломмӕ конд у. Елӕн та йӕ фрагмент мозаикӕ уымӕ сӕхӕдӕг дӕр радзурдзысты. Табуафси. Фӕлӕ темӕ у Нарты кадджытыл. Табуафси, комкоммӕ эфиры хъусӕм уӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Георги, ды нӕлгоймаг дӕ мӕ. Ахуыр кӕнын Ахуыр кодтон ӕрмдӕсныйон хайады, декоративно-прикладное искусство ӕмӕ мӕ диплом бабастон националон тематикӕимӕ. Мӕ диплом схуыдтон фыдӕлты уӕзӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ цӕст ӕрӕвӕрдтон диплом кӕнгӕйӕ нӕ фыдӕлты аивадмӕ. Уый у сӕрмӕтаг культурӕ, алайнаг, скифаг ӕмӕ кобайнаг. Махмӕ ис, бахатыр кӕн, махмӕ ис видеоӕрмӕг, дипломон куыстытӕ куыд хъахъхъӕнут, уый ӕртӕккӕ сӕ нӕ режиссертӕ ӕвдисдзысты. Мӕ уым федтон дӕ уӕлӕдарӕс, дӕ уӕлӕдарӕсыл мӕ цӕст ӕрӕвӕрдтон, рагон хӕстон уӕлӕдарӕс. Цӕмӕ гӕсгӕ скодтай? Уымӕн ӕмӕ мӕ диплом нӕ фыдӕлты аивадимӕ баст уыдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст уыдаид, цӕмӕй рагон дзаумайы рацыдаин. Мӕ уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Аслан Казбековичӕн, кӕй мын ӕй радта, уый тыххӕй. А уӕвгӕ та цы уыди зындзинад дӕ куысты мидӕг? Ну, зынӕй дзы уыдис фыццаг эскизтӕ саразын, цӕмӕй фыдӕлты аивадимӕ баст уой ӕмӕ ну, зындӕр уый уыдис, цӕмӕй эскизтӕ саразон. Иу фӕстӕ та технический часть уым ын баххуыс кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ диплом нӕ рауадаид ӕмӕ сын уӕлдай бузныг мӕ фӕды зӕгъын. Ахуыргӕнӕгӕй бирӕ аразгӕ у, нӕ? О. Ды та? Ӕз ахуыр кӕнын дизайн факультеты ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Аслан Казбековичы куыстытӕ ӕмӕ равзӕрстон мозаикӕ. Нӕ кӕрты сӕвӕрдтон дыууӕ бандолы ӕмӕ сӕ фӕрстӕ конд уыдысты мозаикӕйы техникӕ. Ӕвдыст цы у... Дӕ дипломон куыст училищейы баззайдзӕн? Сӕвӕрдтам. Сӕвӕрдтам. Бадгӕ дӕр кӕнынц. Ма уый диссаг мӕм кӕсы, чызг уӕвгӕйӕ мӕм гӕсгӕ цыма мозаикӕимӕ чи кусы, уыдон хъуамӕ нӕлгоймӕгтӕ уой, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕн ма кӕс тыхджын, дуртӕ къухӕцъӕл кӕны. Амазон кӕны. Да. Ӕмӕ Ӕмӕ ӕвдыст у бӕлас, Нарты кадджыты бӕлас, фӕткъуы бӕлас. Зын уыди, фӕлӕ ныххуыс кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ Аслан Казбекович. Аслан Казбекович, зӕгъӕн ис, мӕ ныртӕккӕ у директор нал уый тыххӕй ма у дипломтӕ бахъахъхъӕдтат, ныр стут ӕмкусджытӕ, афтӕ зӕгъӕн и? Мӕ сын дипломтӕ нӕма радтон. Уӕд Аслан Казбекович. Ӕмбарынӕй. Асланбег, Аслан, уӕвгӕ та цал рауагъдоны уӕм бахъахъхъӕдтой ацы аз сӕ дипломон куыстытӕ ӕмӕ фылдӕр цӕимӕ баст уыдысты? Дыууын аст. О, фыццаг уыдысты живопись, 11 уыди, дыккаг бон уыдысты астӕй ӕмӕ мӕнӕ фӕстагмӕ ӕрмдӕсныйады факультет. Ну, алы, алы курсы дӕр курдиатджын сывӕллӕттӕй сӕ фылдӕр сты курдиатджын. Фӕлӕ именно Нарты кадджыты темӕйыл афтӕ рауади мӕ живописы дӕр скодтой, ӕрмдӕсныйады дӕр мӕ дизайнер афтӕ никуыма уыди. Алы, алы факультеты дӕр уыди уыцы темӕйыл конд иу, иу дыууӕ Ма чи зоны, уыимӕ баст у, ӕмӕ ацы аз мах кӕй бӕттӕм Нарты кадджытимӕ. Ӕнӕмӕнг, уымӕн ма адон сывӕллӕттӕ дӕр ацы республикӕйы цӕрынц. Ноджы ма сын мах дзургӕ кодтам, мӕнӕ ахӕм аз хицауад дӕр загътой, цалдӕр хатты уыди, стӕй нӕ культурӕйы министры хӕдивӕг нӕм арӕх ӕрбацыди. Уый конкретно Хъуысаты Зӕлинӕ, уый, в общем, ну, Уый сымахӕн у, зӕгъӕм, афтӕ уӕрдхорд, нӕ? Консультант дӕр уыди, дипломтӕм бирӕ уый ххуыс кодта, куыд ӕй скӕнӕм. Загътай, загътай курдиатджын адӕм нӕм бирӕ ис, зӕгъгӕ. Уӕ курдиатджын адӕм дарддӕр цы фӕвӕййынц, ис сын куысты бынӕттӕ, чи зоны дзы кӕйдӕрты уӕхимӕ дӕр ныууадзут? Сӕ фылдӕр хай дарддӕр ацӕуынц ахуырмӕ. Чи Мӕскуымӕ, чи Питермӕ, адон дӕр Хуыцау фӕндӕй. Бафӕрсӕм ма сӕ, чи уӕ кӕдӕм цӕуы, дарддӕр уӕ фӕнды ахуыр кӕнын? О, ӕз дарддӕр ахуыр кӕндзынӕн скульптурӕйы факультеты, уый Мӕскуыйы Суриковский академийы. Радтой мын целевой бынат ӕмӕ йе ӕхсӕзӕм нымӕцы цӕуын экзаментӕ дӕттынмӕ Мӕскуымӕ. Ма сӕ куы радтай, уӕд уым цӕрдзынӕ? Кӕй хардзӕй? Беслӕны нӕм ис ну, нывкӕнынадон скъола ӕмӕ уырдыгӕй мӕ ӕрвитынц, ну, стӕй училищӕйы дӕр. Хицауадӕн уӕлдай бузныг. Кӕй сын скодтой уыцы целевой планет. О. Ссӕуын Питермӕ, Штиглицы академимӕ, дизайн факультетмӕ. Дарддӕр ахуыр кӕндзынӕ ды дӕр. Аслан, ацы аз училищейӕн у ахсджиаг аз, уый тыххӕй ма бӕрӕг кӕнут уӕ юбилей, фӕндзай азы. Кӕмдӕр ӕмгӕрттӕ дӕр стут училищемӕ. Ӕмӕ куыд бӕрӕг кӕндзыстут ацы бон, ацы кадджын бон? Куыд ӕм цӕттӕ кӕнут? Сценарий ныффыстам, уым кино, киноныв дӕр уыдзӕн, уже исын райдыдтой, чиныг рацӕудзӕн, равдыст уыдзӕн, изӕр дӕр уыдзӕн ахӕм артисттӕ кӕм чи заргӕ кӕндзӕн, чи дзургӕ, в общем. Уый сфӕлдыстадон хабӕрттӕ, нӕ? Зӕгъӕм, ног факультеттӕ гом кӕндзыстут, кӕнӕ та ног уавӕртӕ араздзыстут, ног гӕнӕнтӕ, ног кусӕнгӕрзтӕ? Ну, ныфс нын бавӕрдтой. Иу аз размӕ проект дӕр хъуыды кодтон. Бынӕттӕн нӕ фаг кӕны мастерскойтӕ ӕмӕ хицауадӕн бузныг байхъуыстой мӕм, зӕрдӕ бавӕрдтой ма араздзысты. Нӕ кусӕн бынӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Стӕй нӕ студенттӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уый аразинаг уыцы зӕронд хӕдзар. Ацы фембӕлдмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд федтон, талынджы дӕр архайдтат ӕмӕ мӕм ахӕм фарст ис. Фарон сымах байгом кодтат, училище хӕссы Азанбеджы ном, Дзанайты Азанбеджы ном, байгом кодтат бюст. Ацы аз та цы баззайдзӕн мӕнӕ бандӕлттӕй дарддӕр училищейы, цӕмӕй бадис кодтат адӕмы? Ну, се ппӕтӕй стырдӕр диплом ацы аз скодтам, уый мӕнӕ Георгийы группӕйы лӕппу скодта Микеланджелойы рельеф. Цӕмӕй скодтам, фыццаг нӕ, фыццаг кӕй скодтам, уый нӕхи классик уыди, Дзанайты Азанбег. Йӕ ном хӕссы училище ӕмӕ уымӕн скодтам бюст. Уый фарон уыди. Уый дӕр скодта нӕ студент, нӕ студент. Фӕлӕ дыккаг къахдзӕф та афтӕ хъуыды кодтам, ома мах хъуамӕ равдисӕм, кӕдӕм цӕуы аивад, ома классикӕйы аивадмӕ. Мӕ уый тыххӕй ахъуыды кодтам ӕмӕ кӕй скӕндзыстӕм. Йӕ уыцы корпус чи у, уыцы агъуыст кӕм кусынц, уым скульптурӕ, йӕ фыст дӕр и скульптурӕйы кълас. Мӕ уым ӕрхъуыды кодтам, давай ма дзы Микеланджело скӕнӕм. Мӕ ацы аз дӕр дзы разынди лӕппу. Ӕмӕ йӕ хуымӕтӕджы куы нӕ скодтат. Уымӕ у. Уый тыххӕй ма Азанбегӕн йӕхицӕн уыдис, мӕнӕ куыд фӕзӕнц йӕ культ, нӕ, кӕмӕ дӕнцӕгӕн. Азанбег йӕхӕдӕг куыд ахуыргӕнӕг нымадта Микеланджелойы. Мӕ нӕ фӕрӕдыдыстӕм уымӕ. Стӕй иу классик ирон аивады бындурывӕрӕг иу сӕ тӕккӕйттӕй, титантӕй. Мӕ дыккаг та уый ӕгас дунейы чи уыди, мӕнӕ бирӕ нывгӕнджытӕн фӕндаг чи, дӕр ма чи амоны, уый у Микеланджело. Мӕ афтӕ зӕгъӕн и, дзӕбӕх бафидыдтой. Бабаста сӕ кӕрӕдзиуыл, нӕ? Стыр ахсджиаг хъуыддаг у, уый цымыдисаг хъуыддаг у. Зӕгъӕм, фестут ахуыр. Дарддӕр цавӕрдӕр, чи зоны, мӕнӕ ис ахӕм бӕллиц, кӕцы хъӕуы сӕххӕст кӕнын, ӕви сӕ нӕма хъавут схъӕр кӕнынмӕ? Чи уӕ цӕмӕ бӕллы ахуыры фӕстӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ зынгонд ювелир суӕвӕн. Ермӕ уый фӕнды. Ювелир-скульптор. Стӕй нӕма зонын. Кӕй хуызӕн уӕ фӕнды царды мидӕг та уӕвын? Мӕнӕ мах загътам, Дзанайты Азанбег кӕй фӕзмыдта, уый сымах та? Чи у кумир? Кумир? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Дӕхи хуызӕн дӕ фӕнды уӕвын, нӕ? О, ӕвӕццӕгӕн, о, кӕй зӕгъон. Хъуамӕ дӕхӕдӕг уай дӕнцӕгӕн, нӕ? О. Хорз сахуыр кӕнут, Аслан. Дӕуӕн та? Аслан Казбекович. А, уый хуызӕн дӕ фӕнды уӕвын? Уӕдӕ хорз. Стыр бузныг уын уӕд, уӕ къухты уӕ фӕндтӕ бафтӕнт. Аслан, кӕд ма дын ис зӕгъинаг? Мӕ сын сӕ защитӕ куы фӕци, уыцы ныхӕстӕ сын алы фарон дӕр афтӕ загътон. Фарон чи скодта сӕ дипломтӕ, адонӕн дӕр афтӕ загътон. Уӕхи куыд ссарат аивады фӕнд, стыр фӕндагыл? Именно уӕхи фӕндаг куыд ссарат, ахӕм арфӕ Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг нӕ ахуыргӕнджытӕн. Уыдоны руаджы радтон мӕ диплом. Бузныг зӕгъын Черчесы Таймуразӕн, Кочиты Артурӕн, Хайаты Ибрагимӕн ӕмӕ Бӕттиты Таймуразӕн. Бӕттиаты Таймуразӕн, о. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ рӕстӕг куы рацӕуа ӕмӕ хъуыстгонд куы суай ӕмӕ дын дӕ куыстытӕ Уӕрӕсейы, дунейы куы апарахат уой, уӕд уымӕй стылдӕр арфӕ сын нӕ уыдзӕнис. Семӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕуӕн дӕр, дӕуӕн дӕр къух куыд бафтой. Училище та дарддӕр куыд цӕуа, куыд рӕза ӕмӕ ноджы фылдӕр курдиатджын сывӕллӕттӕ куыд хъомыл кӕнат ӕмӕ сӕ куыд уадзат дунемӕ. Бузныг. Стыр бузныг уын. Фӕрнӕй фӕкусут. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр ногӕй фембӕлдзыстӕм. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ изӕры рад ӕмӕ дзурӕм аивадыл. Национ культурӕмӕ 15 аз дӕргъы стыр ӕвӕрӕн хӕссы национ инструментты оркестр «Ирыстон». Йӕ разамонӕг Ходы Олег. Кӕд ӕмӕ тынг ӕнӕвдӕлон у, уӕддӕр нӕм йӕ къорды минӕвӕрттимӕ ӕрбацыд, ӕнӕвдӕлон та цӕмӕн у, зӕгъдзыстут. Райсом оркестр йӕ 15 азы юбилейы фӕдыл концерт ратдзӕн Ирон театры. Уе зӕр хорз! Ӕмӕ уын арфӕ кӕнын уӕ юбилейы фӕдыл 15 азы уый афтӕ бирӕ рӕстӕг нӕма разис, фӕлӕ уӕддӕр 15 азы размӕ сымах хъуыдис сӕвӕрын бындур, Олег дӕу хъуыдис сӕвӕрын бындур ацы оркестрӕн, уӕвгӕ та дӕ хъуыдыйы куыд ӕрцыдис, уыцы хъуыды дӕм куыд сывзӕрдис, ӕмӕ зын уыдис зындзинӕдты сӕрты ахизын, адӕмы уарзондзинад бакусын. Куыд райдыдтат? Фыццаджыдӕр мӕ сӕрмӕ уыцы хъуыды кӕд ӕрцыдис, ахуыр кодтон колледжы культурӕйы, уӕд базонгӕ дӕн нӕ инструменталон, нӕ ирон инструменттӕ, цал сты, цы сты, ӕмӕ мыл ахӕм хъуыды ӕрцыдис, уыдон иууылдӕр куы баиу кӕнай, уӕд цымӕ. Цы уыдзӕн, цавӕр цард уыдзӕн, цы зыланг кӕндзысты, уый. Афтӕ дарддӕр нӕ хъуыдытӕ сындӕггай размӕ, цардмӕ. Ӕмцӕдисонтӕ ссардтай училище ахуыр кӕнгӕй, нӕ? Маслопутӕ дӕр уӕд демӕ ахуыр кодтой, ӕви сыл фӕстӕ фембӕлдтӕ? Стӕй чи сты, уый дӕр ма нын радзур дӕ хорзӕхӕй. Уыдон сты нӕ оркестры архайджыты артисттӕ, мӕнӕ Голодтай Мурас, нӕ фӕндырдзӕгъдӕг Арзинты Азӕмӕт контрабасӕй цӕгъды. Вот. Ӕз колледж куы фӕдӕн, уӕд уым ахуыргӕнӕгӕй райдыдтон кусын ӕмӕ лӕвӕрдтон ансамбль, это нӕртон. Ӕмӕ уыдон уым архайдтой, ӕз дӕр семӕ, ӕмӕ афтӕ сындӕггай баиу стӕм, ӕмӕ дарддӕр афтӕ нӕ цард. Аивадон цард дарддӕр кодтам. Ма уын уыдис фадӕттӕ, кӕм архайат, ви училищейы уыдис уыцы уыдысты уыцы фадӕттӕ? Фыццаджыдӕр махӕн нӕ къахдзӕф рацыдис бӕстӕзон музейы уырдыгӕй. Уым базонгӕ дӕн Сослан, Моурауты Сосланимӕ, уый ирон инструменттӕ кодта. Ӕмӕ фыццаджыдӕр скодтам гыццыл къорд, цыппар лӕппуйы. Уый фӕстӕ райдтам рӕзын ӕмӕ афтӕ 15 адӕймаджы сӕмбырд кодтам ӕмӕ камерон оркестр равзӕрд музейы, музейы хуылфы. Ӕмӕ уже в концерттӕ дӕттын куы райдыдтам, уӕд мах раздыстӕм Иссе музеймӕ, уым нын бынат скодтой. Ома фӕуӕрӕхдӕр кодтой гӕнӕнтӕ? Нӕ гӕнӕнтӕ. Уырдыгӕй та нӕ филармонимӕ раздыстӕм. Ага, уый нырыккондӕр царды кой кӕныс, нӕ? Лӕппутӕ, уӕд ӕз 15 азы стут иумӕ, нӕ? Баууӕндыдыстут Олегыл, ӕви уый сымахыл чи уӕ кол баууӕндыд? Кӕрӕдзиуыл баууӕндыдыстӕм. Зындзинад цы уыди сымахӕн уӕ куысты, уӕ фыццаг къахдзӕфты? Ма, куыд зӕгъӕм, зындзинад ын цы уыдис? Нӕ сӕ ӕмбӕрстат, ӕвӕццӕгӕн, тыххӕй мӕ ӕнгом уыдыстут, нӕ? О, ӕрыгонтӕ уыдыстӕм нырма уӕд. Ӕмӕ хъуыды кӕнут, уӕ фыццаг концертмӕ куыд цӕттӕ кодтат, куыд архайдтат, цавӕр уацмыстӕ бацӕттӕ кодтат? Цавӕр цагъд акодтай? Къостайы музейы фыццаг концерт. Къостайы музейы райдтат. Ӕмӕ цавӕр цагъд уыдис? Ну, ӕппӕтӕй зӕгъдзынӕн, къорд чи у, фыццаджыдӕр фӕцӕгъдӕм махмӕ нӕ ирон адӕмон фольклор ӕрмадзӕй пайда кӕнӕм, фӕстӕ та мӕнӕ нӕ композитортӕ цы сурӕттӕ скӕнынц, музыкалон сурӕттӕ, уыдӕттӕй. Фыццаг ӕхсӕвтӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц кӕмдӕр зын, кӕмдӕр та ӕнцон. Ӕнцон цӕмӕй, уымӕн ӕмӕ куы сӕмбырд кӕныс адӕймаджы адӕмы ӕмзонд, куыд зӕгъынц, ӕмцӕст-иу кӕсай, уыцы хабӕрттӕм, уӕд гыццыл ӕнцондӕр вӕййы. Зын хабӕрттӕ та алы куыст кӕмдӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы, кӕм цы фадӕттӕ цыдӕртӕ, ну, сындӕггай уӕддӕр. Ма уын уыдис ӕххуысгӕнджытӕ, уӕддӕр иунӕгтӕй, уӕлдайдӕр та сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, уымӕн зын у инструмент ӕлхӕнын хъӕуы, алы фарстатӕ лыг кӕнын хъӕуы. Уӕ фарс чи балӕууыд, чи уын ӕххуыс кодта? Фыццаджыдӕр нын ӕххуыс кодтой нӕ музейы хистӕртӕ. Фӕстӕ филармонимӕ бацыдыстӕм, уым дӕр нӕм дзӕбӕх цӕстӕй кастысты. Ома, ӕз ӕртӕккӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, инструменттӕ, алкӕмӕ йӕхи инструмент уыдис ма афтӕмӕй ӕлхӕнын ну сӕ нӕ хъуыдис, нӕ? Ну, кӕм, кӕм нӕхи, кӕм ӕлхӕнын хъуыдис. Мыста уын чи фыста райдианты? Райдианты, куыд вӕййы, алдӕр лӕвар, фӕлӕ уӕддӕр. Удӕнцойдзинад уыдис уӕ мызд, нӕ? Мӕнӕ тырнындзинад уыди цӕуыл, цӕмӕй базоной, цӕмӕй адӕм феной, цӕмӕй бамбарой, уый нӕхи инструменттӕ кӕй сты. Алчи дӕр ӕмбары нӕхи у, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ ӕмбырд равдисынӕн уый гыццыл зын вӕййы. Мерабон уыцы хабӕрттӕм ракӕсгӕйӕ, ӕхцондзинад ис, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр 15 азы адӕм уыл ӕууӕндынц, адӕм уӕ уарзынц, адӕм уын цӕуынц уӕ концертмӕ. Нӕ уӕвгӕ, куы загътам, рдӕбон ирон театрмӕ хонут, нӕ? О. Цафон уыдзӕн уӕ концерт? Цафон уыдзӕн? Ӕртынбисыл. 18:30. Ага, стыр сахаты 30 минутыл райдайдзӕнис. Ӕмӕ уӕ репертуары цавӕр уацмыстӕ азӕлдзысты? Фыццаджыдӕр нӕхи ирон цӕгъдтытӕ, адӕмон цӕгъдтытӕ. Уый фӕстӕ та нӕ композитортӕ, нӕхи ирон ирон адӕм. Артисттӕ. Кӕй ма кусут абон зындгонд адӕмӕй? Махимӕ архай Дауыраты Эдуард, Хадыхъаты Алла, мӕнӕ ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ, уыдон сты Нартыхты Лана ӕмӕ Сослан. Стӕй ма архайӕм мӕнӕ къорд, зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ. Уыдон иууылдӕр нӕ зарӕггӕнджытӕ. Абон загътат филармонийы дӕлбар стут, уым кусут, ӕвӕццӕгӕн уӕ гӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр сты алцӕмӕй дӕр. Паддзахадон къорд куы уӕд кӕмдӕр гыццыл фӕрӕзтӕ фӕхуыздӕр вӕййынц. Ӕмӕ уӕд цӕгъд дӕр рӕстмӕ дӕр вӕййынц афтӕ. Ӕнцондӕр, о. Ӕмӕ гыццыл фӕстӕдӕр ма дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ныр кӕд гӕнӕн ис мӕнӕ нӕм дӕ инструменттӕ иуимӕ ӕрбацыдтӕ, чи ласӕгъддзӕн? Дала фӕндыр мӕхӕдӕг ласӕгъддзӕн. Цал азы цӕуы дала фӕндырыл? Уый нырма ӕрыгон у. Ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Скодтам ӕй Краснодары иу мастермӕ, мӕнӕ балалайкӕты домбратӕ чи кӕны. Уыцы фарстайыл дӕ цагъды фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ацӕгъдон? Ацӕгъд, табуафси. Стыр бузныг. Инструмент саразын, уый ӕвӕццӕгӕн ӕнцон хъуыддаг нӕу, хъӕуы йын цавӕрдӕр сӕрмагонд хъӕдӕрмӕг, стӕй ӕндӕр гӕрзтӕ. Уыдон, загътай, скодтай Уыдон скодтой ацы инструменттӕ, кӕцы дзурӕм, уӕд уый нын сарӕзтой Краснодары. Уымӕй размӕ мӕнӕн ӕртӕккӕ къорд цӕмӕй цӕуыл архайынц, уый та нын сарӕзта Бигъаты Муразӕгӕ. Лӕппутӕ, сымахӕн та уӕ инструменттӕ чи скодта, кӕм сӕ арӕзтат? Куыд стӕй сӕ цастӕ сыл цӕуы? Мӕ программӕ замана ис, уымӕ гӕсгӕ уӕ фарст кӕн. Чи зоны, уым уӕ дадатӕ ӕмӕ нанатӕй дӕр цавӕрдӕр инструменттӕ баззад? Таймураз цы зӕгъдзынӕ? Ирон фӕндырыл цӕгъдын Филатовӕй скодта. Иу дыууон цас? Кӕцы азӕй райстай урсагауӕй зӕгъ? 2013. Дӕс азы йыл цӕуы дӕ инструмент? Мӕ размӕ дӕр ма кӕмӕдӕр уыди, уый размӕ дӕр ма кӕмӕдӕр уыди. В общем, больше 35 лет гармошки. Ма дӕ нӕ фӕнды ног фӕндырыл ӕй баивын? Сахуыр ыл дӕ. Уӕвгӕ та, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, адӕймаг цас рӕстӕг арвиты йӕ инструментимӕ суткӕйы дӕргъы? Кӕмӕн цас йӕ бон вӕййы суткӕйы Дӕуӕн цас у дӕ бон? Мӕнӕн куысты мидӕг цас вӕййы, уыйбӕрц дзы вӕййын. Хӕдзары мидӕг нӕ ӕнӕ? Мӕнӕн дынджыр у контрабас. Цӕмӕй адӕймаг дзӕбӕх сахуыр уа йӕ инструментимӕ архайын, уый тыххӕй, зӕгъӕм, Олег, ды ахуырад райстай, фӕлӕ дын ӕй уарзын та чи бакодта, гыццыл лӕппуйы райдтай? Иууылдӕр музыканттӕ куыд вӕййынц, гыццылӕй рахӕссынц хабӕрттӕ. Ма уӕм уыдис уӕд далафӕндыр? Уӕд нӕ уыдис, фӕлӕ далафӕндыры балалайка уыд. Ма чи цагъта о бинонтӕй? Нӕхимӕ цагъта мӕ мад. Сымахмӕ та о бинонтӕ исчи цагъта ӕви уӕхи бафӕндыд? Мӕ фыд балалайкӕ цагъта, мӕ мад фӕндырӕй цагъта. Уыди ма дзы. Уӕдӕ райсомы репертуар азӕлдзысты ирон цӕгъдтытӕ, рагон цӕгъдтытӕ. Цӕгъдтытӕ уыдзысты зарджытӕ, рагон цӕгъдтытӕ, нырыккон. Иууылдӕр тӕккӕ нӕ радзурдзыстӕм. Райсом нӕм фӕзынут ӕмӕ алцыдӕр фендзыстут. Ирон театры сты сахат ӕмӕ 30 минутыл. Бацӕуынӕн билет цас кӕны, уый дӕр зӕгъӕм? Сайтмӕ бацӕут. Ӕмӕ алцыдӕр уым ис. Алцыдӕр дзы фендзыстут. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ абон нӕ хъӕр кӕнӕм. Раст. Инструментты кой ма мӕ фӕнды акӕнын. Уӕддӕр загътай, ис нӕм адӕм, чи кусы, чи кӕны инструменттӕ, фӕлӕ кадавар не сты уыцы адӕм? Цӕмӕ, фӕлӕ алцӕмӕ дӕр рӕстӕг хъӕуы. Рӕстӕг, цӕмӕй адӕймаг бамбара йӕ фӕзилӕнтӕ, йӕ алы лыстӕг хабӕрттӕ, миниуджытӕ. Дӕхӕдӕг ӕрбацӕуыс, феныс, райсыс ӕй дӕ къухмӕ, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцис, мӕ та йӕ ногӕй раттыс, афтӕ дӕр вӕййы? Куы саразынц, уӕд мӕм фӕдзурынц, ӕмӕ фен, куыд у, цы у, цы хъуаг у, зӕгъгӕ. Ӕркӕсын ӕмӕ йӕ хъӕндзинӕдтӕн равдисын, йе та хорз зӕгъын, йе та зӕгъын, мӕнӕ ам бакусын хъӕуы уыцы хабӕрттыл. Ирма ма цыфӕнды базон, Олег, загътай, мӕнӕ лӕппутимӕ ахуыр кодтат ӕмӕ уӕ фыццаг къахдзӕфтӕ иумӕ райдыдтат кӕнын, фӕлӕ оркестр рӕзы, ног адӕм ӕрбацӕуы, куыд сӕм фӕкӕсыс, цавӕр облтӕм гӕсгӕ сӕ райсыс дӕ куыстмӕ? Фыццаджыдӕр адӕймаг хъуамӕ адӕймаг уа. Зӕгъынц, цӕгъдын сахуыр кӕндзыстӕм, фӕлӕ дӕ удыхъӕд... Мӕн дӕр сахуыр кӕндзыстут. Цӕуылнӕ? Хорз. Удыхъӕд куы хорз уа, адӕймагӕн тагъддӕр сахуыр кӕндзӕнис. Ӕмӕ уӕд йӕ сусӕгдзинад оркестрӕн уый мидӕг ис, ӕмӕ сымах адӕмы исут удыхъӕдмӕ гӕсгӕ нӕ, ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ иу ӕмвӕзадыл куы уат, иу ӕвзагыл куы дзурат, уӕд... Бинонтӕ куыд вӕййы? Ӕнгом цуанонтӕ, дам, саг марынц, ӕнгом бинонтӕ та цард арынц, нӕ? Сымах та оркестр сарӕзтат ӕмӕ... Афтӕ стыр бинонтӕй цӕрӕм. Афтӕ Ӕмӕ йӕ зӕгъыс, удыхъӕдӕй хорз адӕймаг куы уа, ӕмӕ йӕм, зӕгъӕм, ӕрдзӕй курдиат лӕвӕрд нӕй фӕнды цӕгъдын цавӕрфӕнды инструментӕй дӕр, ӕви ӕрдзӕй хъуамӕ уа Уый дӕр стыр ныхас у, куы фӕзӕгъынц, ӕрдзӕй куы нӕ уа, ис, алкӕмӕн дӕр дзы ис. Фӕлӕ алы адӕймагыл хъуамӕ ды ссарай уыцы дӕгъӕл ӕмӕ уыцы йӕ зӕрдӕйы чи байгом кӕндзӕн. Ӕмӕ уӕд адӕймаг раргом вӕййы миддуне ӕмӕ уӕд уым уже рабӕрӕг вӕййы. Цӕмӕ ахуырмӕ дӕр нӕ куы рбацӕуынц, фыццаджыдӕр куы бацыдтӕн, уӕд мӕхи ӕз балалайшник дам, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дӕр ма агуырдта иннӕ инструмент дӕр фен, аннӕ афтӕтӕ. Мӕ уже адӕймаг ахуыргӕнӕг уже рабӕрӕг йӕ зӕрдӕ фылдӕр кӕдӕм тырны, цӕмӕй ис ӕмӕ уӕд уыд иннӕрдӕм. Дӕ ныхасӕй ма мӕм ахӕм фарст сывзӕрдис. Зӕгъӕм, цы инструментыл цӕгъдут, зӕгъӕм, музыкалон фӕндагыл нӕ ацыдыстут, фӕлӕ ӕндӕр дӕсныйад уӕд уӕ чи ма цавӕр дӕсныйады уыны йӕхи? Уый ӕвӕццӕгӕн ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр кӕй стут музыкалон уацары ӕмӕ уӕ бон ӕндӕр хуызӕн ӕвӕццӕгӕн нӕу зӕгъын. Ӕмӕ хорз, уӕдӕ райсом уӕ концертмӕ бахауын кӕй бон нӕ уа, уымӕн абон хорз фадат ис иу хатт ма дӕ цӕгъдтӕй иумӕ байхъусын. Табуафси. Кӕд ныхасгонд нӕ уыдыстӕм, уӕддӕр. Хорз, ацӕгъдзыстӕм. Алек, бирӕ ахуырдзаутӕ дын и? Бирӕ не сты, фӕлӕ систы уыдон уарзынц, фаг сты. Уӕдӕ мӕн фӕнды сымахимӕ ныхас ӕркӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын ӕмӕ дарддӕр нӕм цы уазӕг уыдзӕнис, ӕз та уымӕн уыдтӕн йӕ ахуырдзау, фӕлӕ мын дзы ницы рауадис. Зӕрдӕ дардзынӕ ӕмӕ дӕумӕ искуы куы рбацӕуон, мӕ кӕд сахуыр кӕнис. Табуафси, табуафси. Хорз, бузныг, стӕй иннӕ хатт нӕм куы уат, уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ нӕ гӕнӕнтӕ фылдӕр кӕй уыдзысты ӕмӕ ӕнӕхъӕн оркестримӕ кӕй ӕрбацӕудзыстут. Стыр бузныг уын. Райсом уӕ бон, уӕхи фӕндиаг ацӕуӕт, уӕ концерт, уӕ юбилейыл. 15 азы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хӕттыты 15 азтӕ куыд сбӕрӕг кӕнат, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Дзӕбӕх Бузныг, сымахӕн дӕр кӕй нӕ фӕхуыдтат. Бузныг, бузныг. Мах та дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ уазӕгмӕ. Уӕлдӕр загътам, сармадзанты уынӕрмӕ музӕ дӕр мынӕг кӕны. Уый афтӕ кӕй нӕу, уымӕн ис бирӕ дӕнцӕгтӕ. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты уӕззау цаутӕ, йӕ фӕстиуджытӕ, ӕрхӕндӕг ӕнкъарӕнтӕ бынат ссардтой бирӕ фысджыты уацмысты. Зӕрдӕйы тӕгтӕй райгуырдысты ног музыкалон уацмыстӕ. Адӕмы рыст банкъардтой фӕндыры зӕлтӕ дӕр ӕмӕ дзурын райдыдтой ӕдзард хъӕбулты хъӕлӕстӕй. Хъуыстой сӕм стырӕй-чысылӕй, хъуыста сӕм Туаты Светланӕ дӕр. Абон у нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг. Тагъд рӕстӕджы Светланӕ сараздзӕн йе сфӕлдыстадон изӕр, уырны мӕ, не ппӕты дӕр кӕй фӕхондзӕн, уый. Фӕлӕ уал ын йе сфӕлдыстадон фӕндагыл ӕрдзурӕм. Де зӕр хорз, Светланӕ! Тынг ӕхсызгон мын у абон махмӕ уазӕгуаты кӕй дӕ, уӕлдай ӕхсызгон та мын уый тыххӕй у, ӕмӕ ӕз дӕр кӕддӕр уыдтӕн дӕ ахуырдзау, фӕлӕ цы сусӕг кӕнон сӕттыныл, ӕвӕццӕгӕн ӕз уыдтӕн, зӕрдӕ кӕуыл нӕй дарын, фидӕны стыр музыкант чи суыдзӕн, ахӕм адӕймаг. Алкӕмӕн дӕр куыд фӕзӕгъынц йӕхи фӕндаг, нӕ? Светлана, фӕлӕ уый хыгъд ды бацӕттӕ кодтай, ды аивады стыр фӕндагмӕ бирӕты рауагътай. Кӕд афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, ома, зӕгъӕм, Тугъанты Сохиты Тугъан, о хатыр, уӕддӕр аивадмӕ фӕндаг бацамыдтай ӕмӕ йын байгом кодтай дуар. Махӕмтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ. Чи сты дӕ ахуырдзаутӕ? О, раст зӕгъыс, Лада. Ер кӕд ахӕм фӕндыр сӕгъдӕг, зӕгъгӕ дӕн, афтӕ иу мӕ бон нӕу зӕгъын. Фӕндыр райстон мӕ мӕнӕ цыфӕнды зын цӕгъдтытӕ дӕр ракодтон, фӕлӕ мӕ хъус дардтон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ удыхъӕды мидӕг и ахуыргӕнӕгмӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ бакуыстон дыууадӕсмӕ дыууиссӕдз азы. Сывӕллӕттимӕ кусын ӕнцон нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, фӕндырдзӕгъдӕг куы уыдаис, хуымӕтӕджы фӕндырдзӕгъдӕг, уӕд дӕхицӕн ӕнцондӕр уыдаид. Мӕхицӕн ӕнцондӕр уыдаид. Ер-иу сывӕллон афтӕмӕй ӕрбацыди, мӕ къухы фӕндыр никуы уыдис. Йӕ уд ын балхӕдтой. Ӕмӕ куы сбадын кӕнай, куыд рӕсугъддӕр дыл фӕндыр фидауа, куыд дзӕбӕхдӕр сбадай, ӕмӕ йӕ уырдыгӕй райдай мӕн сценӕ бауарзын кӕ гыццылӕй. Мӕстӕй уӕд дарддӕр йӕхӕдӕг йӕхиуыл йӕхӕдӕг дӕр архайдзӕни. Афтӕмӕй тынг бирӕ сывӕллӕттӕ йе пионерты галуаны дӕр фӕкуыстон, электроны, уӕдӕ дзы салонтӕ уыдис уыцы рӕстӕджы, Ирмӕ тӕккӕ ӕрыгонӕй куы уыдтӕн, уӕд ма-иу нӕм ӕрбацыдысты кӕцыфӕнды карӕнтӕ дӕр ма сӕ ахуыр кодтам, никуы никӕй арвыстам. Уӕвгӕ та-иу куыд раиртӕстай, сывӕллонмӕ ис уыцы курдиат ӕви нӕ? Ӕз ма йӕ хорз хъуыды кӕнын, фӕндырдзӕгъдӕг мӕ нӕ рауайдзӕн, уый ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай ӕмӕ мӕ цӕттӕ кодтай, цӕмӕй амонон концерт. Уӕд мӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд нӕдӕр журналист, нӕдӕр мын ацы ран кусын. Куыд ӕй банкъардтай? Йӕ иу гыццыл дзӕбӕх цӕгъдын куы райдыдта, уӕд-иу дыгӕйттӕй-ӕртыгӕйттӕй баиу кодтон. Мӕ уӕд сӕ ритмикӕ чи у, уый хуыздӕр ӕмбӕрстой. Мӕ-иу уӕд дзӕбӕх сӕм касти. Иумӕ-иу куы цагътой, уӕд мӕ сӕ афтӕмӕй иу ансамбль гармонисттӕ куы скодтон. Мӕ гыццыл ансамбльтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ йӕ дыууӕ раны нӕ куыстон, мӕ мӕм пионерты галуаны къаддӕртӕ уыдысты, электроны стылдӕртӕ. Мӕ иу правительственный концерт куы уыди ирон театры Леков кӕй кодта уыцы рӕстӕджы, уӕд нӕ алы концертмӕ дӕр-иу ахуыдтой. Мӕ сӕ баиу кодтон. Мӕ афтӕмӕй сценӕйыл дӕр рӕсугъд фидыдтой. Дӕ зӕрдӕ сӕ радис? Мӕ зӕрдӕ, стӕй фӕстӕдӕр та мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, Алмайыр та студенттӕй скӕнон, ӕмӕ уыдон дзӕбӕх дзаумӕттӕ куы скӕной, сӕ сӕртыл дӕр худтӕ куы ныккӕной. уӕд уый тынг рӕсугъд уыдзӕни, зӕрдӕ сӕ райдзӕнис. Ӕмӕ уӕд ахӕм ансамбль скодтон электроны ӕмӕ ходонимӕ уӕд райдыдтам за границӕты цӕуынтӕ дӕр, стӕй нӕ хуыдтой Союзы мидӕг дӕр, ну, тынг бирӕ Сочийӕ, Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй, Лазаревскийӕ, кӕм дзы нӕ уыдысты, ахӕм нӕ уыди. Фӕлӕ за границӕтӕм дӕр сӕ бирӕ рӕттӕм аластон. Ма дын уымӕй фӕцӕгӕн стыр бузныг загътай. Афтид фӕндырыл сӕ ахуыр кодтон, Ладӕ. Ӕз уарзтон, мӕ сын мӕнӕ куыд мады хуызӕн, афтӕ зӕгъон, сӕхи куыд дарой скъолайы дӕр, нӕ скъолайы дӕр. Иу за границӕмӕ куы ацыдыстӕм, уӕд нӕм иу немӕ уыдис иу дыууӕ ӕртӕ лӕппу, иннӕтӕ чызджытӕ уыдысты. Ӕмӕ мах бынтон ӕндӕрхуызон уыдыстӕм уырысы хсӕн. Мӕ иу нӕ фарстой, куыдӕй, дам, сахуыр кӕныс? Куыд ахуыр кӕнын, махӕн бынтон не гъдӕуттӕ бынтон ӕндӕрхуызон сты. Нӕ туг ӕндӕрхуызон. Бынтон ӕндӕрхуызон. Иерусалим афтӕ куы кастӕн, уӕд-иу афтӕ дис кодтон. Мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕм афтӕ ӕмрастдӕр кӕсгӕ-иу сӕм куы бакодтон, уӕд-иу мӕ бамбӕрстой, цы сӕ кӕнын хъӕуы, уый. Зӕй зон, ды сфӕлдыстадон фӕндагыл цӕуыс фӕндзай азӕй фылдӕр. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ та, уый официалон нымадмӕ гӕсгӕ, мӕмӕ гӕсгӕ та ноджы фылдӕр сты, уый тыххӕй мӕ сабийӕ нырмӕ уарзыс фӕндыр. Мӕн ӕрдӕбон хӕсты кой дӕр дзӕгъӕл не скодтон, уый тыххӕй ӕмӕ уӕд сымах хӕсты сывӕллӕттӕ стут ӕмӕ фӕндыры ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ куыддӕр уӕ ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ дӕр мынӕгдӕр кодтой, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, Ладӕ, фӕндыр адӕймаджы схъӕлдзӕг кӕныны тыххӕй нӕу. Мӕнӕн нӕ ер куы райсон, фӕндыр уыдзынӕ мӕ зӕрдӕ цыдӕртӕ мӕ цӕстытыл фӕуайы. Афтӕ мӕн ацагътон, уый мӕмӕ ницы кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, хӕсты сывӕллӕттӕй дӕн мӕ федтон зын цӕрдтытӕ. Нӕхимӕ мын афтӕ фӕзӕгъынц, дам, та мӕгуырты рӕстӕджы йедтӕ. Мӕ зӕн уыцы рӕстӕджы райгуырдтӕн. Ӕмӕ ер Дзасохты Музаферы загъдау, сфӕлдыстадон кусӕгӕн йе сфӕлдыстад баст у йӕ сывӕллоны бонтимӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ раджы нӕ райдыдтон фыссын музыкӕ, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг ныффыстон ног чындзы зарӕг. Мимӕ Гӕбуты Жаннӕ бӕрӕгбон уыдис ирон фӕндырӕн, ирон театры, мӕ йӕ уый азарын кодтон Жаннӕйӕн, мӕ тынг дзӕбӕх азарыди. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Жаннӕ стыр сценӕйыл баззади кусгӕйӕ. Ер Дӕхӕдӕг та кӕд райдыдтай, чи дӕ сахуыр кодта фӕндырӕй цӕгъдын? Ахуыр мӕ никуы ничи кодта, фӕлӕ хъӕуы мидӕг цардтӕн. Мӕ-иу адӕм сӕ колхозы куыстытӕ куы бакодтой ӕмӕ куы рбацыдысты, уӕд куы айхъуыстаис, уӕд-иу кӕцӕйдӕр фӕндыры хъӕр цыдис. Ермах сыхы дӕр-иу уыдис, фаллаг сыхы дӕр. Мӕ иу бацыд бацыдтӕн мӕ мӕ дзаумӕттӕн чъизийӕ тарстӕн, зӕххы-иу сбадтӕн мӕ афтӕ кастӕн мӕ хъуыстон. Ер уыдонӕй Ома клубмӕ нӕ цыдтӕ, скъоламӕ? Клубмӕ фӕстӕ заргӕ кодтон мӕ бацыдтӕн клубы. Мӕ мады фсымӕры лӕппу дзы куыста директорӕй, мӕ мӕ уагътой хӕдзарӕй цӕуын. Мӕ заргӕ кодтон фыццаг фестивалы фӕндзай ӕвдӕм азы куы уыди Северный Осетия, йӕ уым зарыдтӕн мӕ райстон уым фыццаг бынат. Училищемӕ дӕр мӕ уый тыххӕй бакодтой, зарыны тыххӕй. Фӕлӕ фӕндырӕй та йе рфӕстӕдӕр афтӕ мӕ цӕстытыл уадысты. Йер-иу нӕ уалдзӕг куы рауагътой скъолайӕ, уӕд-иу колхозы трудодентӕ кӕнынмӕ ацыдыстӕм, ӕртӕ хойы уыдыстӕм, мӕ нын нӕ кусгӕ нӕ уыди, нӕ мад ӕртӕ, ӕртӕимӕ баззади мӕ фыдымад иннӕрдыгӕй. Ӕмӕ-иу сихорыл хӕрынмӕ куы сбадтысты, уӕд-иу устытӕ райдыдтой дзурын, уӕд хӕсты кой йеддӕмӕ сӕм ницы уыди адӕммӕ. Ӕмӕ-иу Дзапарты Оля, зӕгъгӕ, мӕ-иу афтӕ уӕ бындар фӕуат, уыдон, дам, нал ӕрцӕудзысты уыцы диссаджы фӕсивӕд, уыдон, дам-иу цы рӕсугъд ракафыдысты. Мӕ, дам-иу хъазты куыд рӕсугъд фидыдтой сӕ дзӕбӕх уӕнгтимӕ, мӕ, дам, уыдон нал ӕрцӕудзысты. Мӕ зыдон-иу дӕр мӕ хъуыди бадардтон. Мӕ ер мӕнӕ фӕстагмӕ музыкӕ куы фыссын. Уӕд Ерзапароны цагъд дӕр уымӕ гӕсгӕ скодтон. Мӕхи фыд хӕсты нӕ баззади, ӕмӕ йын нӕ хо уыди, нӕ фсымӕр уыд. Дзыбыти иунӕг лӕппу уыди, мӕ йӕ кӕнынмӕ дӕр нӕ хъавыдысты. Колхозы учетчикӕй куыста, Ермӕнӕ бригадир кӕй хонынц, уый. Стӕй майсави комбинаты та электрикӕй. Мӕ йӕ нӕ хъавыдысты кӕнынмӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг, дам, загъта, уымӕ ацыдысты иууылдӕр мӕ хъуамӕ ам иунӕгӕй. Уыцы цау хорз бахъуыды кодтон, мӕ зӕрдыл дӕ бадардтон, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ ды фӕстӕ дӕ цард баиу кодтай Багаты лӕппуимӕ ӕмӕ дӕ фыды ӕнӕнхъӕлӕджы дын куы ссардтой, уӕд уый мӕ аздзыстут. Ӕз мӕхӕдӕг цыбырӕй радзурон. Ӕмӕ уым дӕ цардӕмбал ссардта йӕхи фыды дӕр. Ома афтӕ рауад, ӕмӕ уӕ фыдӕлтӕ иумӕ хӕцыдысты, иумӕ иу часты мидӕг. Иу части уыдысты, иу зӕххыл афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Иу бон фӕмардысты, азтӕ рацыдис ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ сӕ цард баиу кодтой. Царды, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы дӕр ницы ӕрцӕуы. Фӕнды мӕ, цӕмӕй хӕсты уӕззау цаутӕй раздӕхӕм, уӕддӕр бӕрӕгбон дын уыдзӕни, сфӕлдыстадон изӕр кӕндзынӕ, араздзынӕ. Мӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, царды цы ирд цаутӕ ӕрцыдис, уыдонӕй дӕ зӕрдыл ӕппӕты фылдӕр цы бадардтай? Ир зӕрдӕрайсӕмӕй дӕн еу дин зӕгъдзӕнӕн Ладӕй. Ацы сфӕлдыстадон изӕр дӕр мӕ еу тыххӕй бафӕндыди кӕнын. Уымӕн мӕ ну ӕнкъард цӕгъдтытӕ ныффыстон мӕ бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуынц мӕ Ир Ютубы сты мӕ сын фӕсте сӕ комментаритӕ куы бакӕсай, Хиуӕд мӕм афтӕ дзӕбӕх фӕкӕсы, ерын дӕр бӕстӕтӕй дӕр фӕфыссынц, Ленинградӕй дӕр, Мӕскуыйӕ дӕр. Ацы цагъдмӕ, дам, байхъуыстон фондз хатты, ирдӕм ма йӕм дӕс хатты байхъусдзынӕн, уый Запароны цагъды тыххӕй. Мӕ зӕгъын, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕд ме сфӕлдыстад цӕуы, уӕд ӕй равдисон иу хатт. Никуы мын уыдис, йе мын фыццаг хатт уыдзӕнис. Ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у, мӕ ахӕм фӕнды бафӕрсын. Мӕнӕ мах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, ӕмӕ дӕм цы сывӕллӕттӕ цыдис, уыдон дӕр бацӕудзысты? Мӕнӕ нӕ бауагътон афтӕ стыр рекламӕтӕ кӕнын, фӕлӕ кӕмдӕрты ныффыстам мӕ йӕ кӕд фехъусой, мӕ кӕй зӕрдӕ уа, ӕрбацӕудзӕни. Цӕгъдгӕ дӕхӕдӕг кӕндзынӕ ӕви ма дын? Мӕ у кӕй сахуыр кодтон, мӕ аивады фӕндагыл чи ацыди, уыдон мемӕ уыдзысты. Уыдон иуылдӕр Габанов Марат, Сораты Жамила, Пухаты Лариса, тоже заслуженный работник культуры, Хуыдиаты Альбинӕ, Дзыгойты Мадинӕ, сельхозӕн цалдӕр азы аккомпанировать кодта сӕ ансамблӕн. Уый мах иумӕ цыдыстӕм фӕндыр. Уыдон иууылдӕр, стӕй ноджыдӕр ӕнӕуи коллективтӕй дӕр нын уыдзӕн иу цалдӕр. Дӕхӕдӕг дӕр кӕй зӕгъын Фӕлӕ мӕхӕдӕг цалдӕр цагъды кӕнгӕ кӕндзынӕн, стӕй зарджытӕ. Цы зарджытӕ скодтон, уыдон дӕр мӕхӕдӕг аккомпанировать кӕндзынӕн. Мӕ уыцы зарӕг уыдзӕнис, Гӕбуты Жанна кӕй зарыдис, куы нӕ ма дам дӕн. Уыцы зарӕг Жанна ӕнӕмӕнгӕй азардзӕни, загътон. Йӕ ныхӕстӕ ма куы нӕ ма дӕн. Уый зӕгъон ӕй цӕй тыххӕй йӕ ныффыстон. Къостайыхъӕу уыди Боситӕй Райкӕ. Ӕмӕ Райкӕйы хуызӕттӕ бирӕ баззади хӕстмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Хӕстӕй йӕ уарзонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Курджыты уыд, фӕлӕ нал смой кодта, йӕ уарзонмӕ ӕнхъӕлмӕ касти. Ӕмӕ кӕддӕр доны ӕхсӕзӕм скъолайы цур лӕууыди йӕ къухы газет. Мӕ газет зӕхмӕ рхаудта, ӕмӕ йӕм ӕй сывӕллон бадавта, бабуля, вы газету уронили. Мӕ уымӕн мӕгуыр йӕ цӕссыгтӕ дон разылдысты, куынӕдӕр мадтӕн, куынӕ мадтӕн, куынӕ гыцци дӕн, уӕд та мӕ афтӕ цӕмӕ хонынц. Мӕ уӕд Боситы Зоя йӕ уый тыххӕй ныффыста зарӕг. Ӕмӕ Ныхӕстӕ уый ныффыста? Ныхӕстӕ музыкӕ та мӕхӕдӕг скодтон, мӕ зӕрдӕбынӕй йыл бацархайдтон. Мӕнӕ цӕмӕн ма дӕм зӕронд ус хонынц, куынӕ дӕр ма дӕн, куынӕ гыцци дӕн, ахӕм куплеттӕ. Цӕгӕн ӕрмӕст уыцы зарӕгмӕ байхъусын тыххӕй дӕр ӕмбӕлӕсон. Зӕгъ ма, иу хатт ма нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕ, кӕцы ран уыдзӕнис уыцы сфӕлдыстадон диссаджы изӕр? Цыппӕрӕм июлы уырыссаг театры ӕхсӕз сахаты мӕ ӕртын минутыл. Хонын алкӕй дӕр, кӕйдӕриддӕр фӕнды мӕ чи уарзы. Ирон фӕндыры цагъд чи уарзы, уыдон ӕрбацӕуӕд, мӕ комментаритӕ чи фӕфыссы, йӕ уыдон иууылдӕр хонын. Ам дӕуӕн ӕз уӕлдай арфӕ кӕн уый тыххӕй, ӕмӕ де сфӕлдыстадон изӕр, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй уыдзӕн лӕвар. О. Уый у дӕ лӕвар. Куыд-иу ӕй кӕнӕн, цы скодтон, уыдон мӕ фӕнды адӕмӕн хорздзинад ракӕнын. Ер хорз иу хорздзинад скодтон, мӕ уыцы фӕндагыл бирӕ сывӕллӕтты кӕй сӕвӕрдтон. Ер ма мыл азтӕ уже рацыдысты, ма кӕд цы скӕндзынӕн, мӕ мӕ фӕнды, чи мын уарзы ме сфӕлдыстад, йе уыдонӕн мӕнӕ падарӕчы хуызӕн скӕнын. Ӕмӕ кӕд адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы ме сфӕлдыстад, уӕд еумӕ амондджындӕрдзинад ци ӕрмӕст мӕхи еумӕ исты амондджын хонын. Ӕрбацӕут мӕ, баулӕфдзыстут мӕнмӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг, сфӕлдыстадон кусӕг цӕгӕйдӕр амондджын уӕд вӕййы ӕмӕ йын йӕ курдиатӕн аргъ куы фӕкӕнынц. Стыр бузныг дын уӕд ӕмӕ ӕнӕмӕнг цыппӕрӕм июлы уый уыдзӕнис мӕнмӕ гӕсгӕ уырыссаг театры, уый уыдзӕнис дыццӕг. О, дыццӕджы. Дыццӕджы цыппӕрӕм июлы хонӕм уӕ Туаты Светланӕйы сфӕлдыстадон изӕрмӕ. Мӕхӕдӕг дӕр тынг бацархайдзынӕн. Стыр бузныг, Лана, бузныг. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иу уазӕгмӕ. Пысылмон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта афӕдзы сӕйрагдӕр бӕрӕгбон Курбан-Байрам. Райдайы Ураза-Байрамӕй 70 боны куы рацӕуы, уӕд ӕмӕ цалдӕр боны дӕргъы адӕм кӕрӕдзийӕн фӕдзурынц арфӕйы ныхӕстӕ, ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд фӕтк, цы ӕмбӕлы ӕмӕ цӕмӕй хъӕуы хиуыл фӕхӕцын, нысангонд рӕстӕг, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны муфтийы хӕдивӕг Дзагуырты Ибрагим. Де зӕр хорз, Ибрагим, ма дын фыццаджыдӕр арфӕ кӕнӕм, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ацы бонты, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уал дӕ арфӕтӕ стот, цы ӕмбӕлы, цы не мбӕлы ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕна ацы бӕрӕгбон. Уездаты хуарз, салам алейкум, мади Хуцауи сауӕ разуат дарфитӕй. О, куд загътай, уотӕ ачи бӕнттӕ ӕзинӕ ралӕудтӕй пусулмон дини ахсджиагдӕр ма фиццагдӕр бӕрӕгбон ка е, Хъурманти бӕрӕгбон. Ма мӕ фӕндур арфӕ кӕнун нӕ пусулмон дини сӕргълӕууӕг ка ӕй, нӕ муфти Гоцоти Хаджимурати номӕй Иристони адӕнӕн. Ма мӕ фӕндуй зӕгъун ма хъурманаг ка рхаста, уомӕн ӕй Хуцау исхъабил кӕнӕд. Ке бон несӕй, уомӕн Хуцау байагъаз кӕнӕд ма иннӕсти куд искӕна хъурманаг ке уой. Фӕндуй мӕ ма зӕгъун ма Иристони адӕн, Иристон еумӕ устур Хуцау федар куд уадза, ӕнӕнез, ӕнӕфидбилиз уой. Ацы бон адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи сӕрмагондӕй бацӕттӕ кӕны, райсомӕй райдайы куывдӕй. Цӕмӕйты хицӕн кӕны, уӕддӕр раздӕры бонтӕй хъуамӕ хицӕн кӕна? О, бӕрӕгбон куд фӕууй, алли бӕрӕгбон дӕр динбӕл хӕс бӕрӕгбон уа, ӕнӕуи бӕрӕгбон уа, иннӕ бӕнттӕй адӕймаги хуӕздӕр фембӕлун кӕнуй. Махмӕ пусулмон дини уотӕй ма ку ралуй бӕрӕгбон, уӕд адӕймаг гъӕуама ӕхе багъуд кӕна, ӕ хуӕздӕр хъӕппӕлтӕ искӕна, ма ранӕхстӕр уа мӕзгитмӕ удхонӕ ма фӕууинӕ нӕ бӕрӕгбонтӕ кауни райдайӕн намазӕй. Бӕрӕгбон намази уӕвӕсте баудта фӕццӕуӕн хеуӕнттӕмӕ, бийнонти барӕвдауӕн, фӕццӕуӕн нӕ синхӕнттӕмӕ. Нӕ бон нӕ зӕрдӕ кӕмӕ дзоруй, нӕ зӕрдӕ ке уарзуй, хеуонӕмӕ фӕццӕуӕн машин байарфӕ кӕнун дӕр уони хӕццӕ бӕрӕгбон искӕнӕн. Ацы бонты адӕм уӕлдай зӕрдӕхӕлар вӕййынц, суанг ма сӕм фос куы уӕд ӕй хъуамӕ адих кӕной мӕ байуарой мӕгуыртыл дӕр, афтӕ нӕу? Уӕвгӕ та йӕ истори куыд райдыдта зонын ӕй, фӕлӕ уӕддӕр ма иу хатт нӕ телевизормӕ кӕстӕн зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, куыд баивта. Райдайӕн, Хъурман райдайӕн райдайы Ибрахим пахампар ка хеуомӕй Библимӕ гӕсгӕ ӕй Авраам. Ма Ибрахим пахампарӕн хъӕбӕр берӕ рӕстӕг на адтӕй сувӕллон, ма еунӕг устур Хуцаумӕ фӕккойвидӕ, цӕмӕй Хуцау балӕвар кӕна зӕнӕкеуӕбӕл. Ма Хуцауи равардта биччеу, исӕй худта Исмаил. Ма бал цалдӕр анзи ку рацудӕй, удта Ибрахим пахампар афони фӕйдта, нивондӕй куд хӕссуй ӕ биччеуи хеуой. Ма динмӕ гӕсгӕ ба уотӕ ма адӕймаг пахампар ку фӕйнафун, уӕд е Хуцауи дзагъдӕй ма ин гӕнгӕй. Ма ку райгъал, уӕд Ибрахим пахампар ӕ бийнонтӕ ка адтӕй хъӕбӕр устур ӕвзарӕн, уӕд ма Хуцауи дзагъд кӕнгӕй. Ма Хуцауи дзагъд кӕнунмӕ рацудӕй, цӕмӕй ӕ биччеуи нивонд искӕна хеуӕбӕл. Ма кардимӕ куддӕр исхизтӕй, кардимӕ куддӕр райста биччеу, уотӕ ба еунӕг устур Хуцау сувӕллони баййивта фусбал. Ма хеуордигӕй рацудӕй Хъурманти бӕрӕгбон ка е. Удта ма Хъурмантӕ ка нцӕ, етӕ баст ӕнцӕ хачи туххӕй, хачи хӕццӕ. Уод ма хачи бонтӕ ку фӕуунцӕ, уӕд иннӕ бон ба ралӕууй Хъурман, Хъурманти бӕрӕгбон. Ӕмӕ ма зӕгъ, ныртӕккӕ афтӕ динмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕу, ома адӕмӕн цас фылдӕр хорздзинад бакӕнай, уыйас хуыздӕр нӕ. Ер сымах нӕ горӕты ахӕм бадт фынг аразут, цӕмӕй фыццӕгӕм июлы ӕрбацӕуой адӕм ӕмӕ фынгмӕ сӕ хонут, уыцы фынг цы уыдзӕнис, уый тыххӕй дӕр ма бӕлвырддӕр радзур. Бӕрӕгбонӕн ӕгъуддаг уотемӕ гъӕуама чи нӕ бакӕна адӕймаг, чи нӕ, удта иннети хӕццӕ гъӕуама байдех кӕна, чи нӕ джийнадӕ ка хеуй. Ма нӕмӕ ӕ чанс иннӕ дӕр фӕккӕнианӕ, фал ӕ чанс ба нӕмӕ фӕндуй хъӕбӕр устур скӕнун баба джийнадӕ. Ӕгас город кадӕр цӕрудта нӕмӕ иуазгутӕ кадӕр еуонӕн. Мин адӕймагенӕн фӕндуй пловис кӕнун, ма уони хӕццӕ ба чи нӕ кӕнун, ма ка мӕйнуй, ка мӕ игъосуй, уони дӕр хонун ӕгасей дӕр, цӕмӕй ӕрбацӕуонцӕ. Ма еумӕ куд бабадун, куд бачийнӕ кӕнун. Уонтхонӕ ма зин уавӕртӕ нӕмӕ ку фӕууй, уӕд ӕгасдӕр еумӕ фӕуун. Фал мӕмӕ гӕсгӕ е раст нӕй, уотхонӕ ма чийнӕ гъуддаг фаутӕр гъӕуама еумӕ ун, нӕ чийни дӕр, нӕ лӕгъузи дӕр. Ма уӕ хонун цуппар сахаттемӕ мӕзгитмӕ Коцуева 62-мӕ. Чи цы диныл хӕст у, уый нӕ иртасгӕ. Махӕн нӕ республикӕйы ныртӕккӕ ис бирӕ туристтӕ дӕр. Уыдоны фӕзонгӕ кӕнут динимӕ? О, алли бон дӕр нӕмӕ цӕуы хъӕбӕр берӕ туристтӕ. Ма ӕрбацӕунцӕ, фӕккӕсунцӕ, фӕссӕмӕуй фарстатӕ, фӕссӕмӕуй мӕзгити историбӕл. Хъӕбӕр сӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй нӕ мӕзгит ка хеуй. Уӕхӕн адӕм зонунмӕ алли анз дӕр ку ӕрбацӕунцӕ махмӕ, уӕд ӕрбацӕунцӕ тӕккӕ фиццагдӕр мӕзгитмӕ. Ес уӕхӕн адӕм ма мӕзгитмӕ ӕрбакӕсунмӕ ӕрбацӕунцӕ иннӕ горӕттӕй, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ма басын амонӕн сӕ зӕрдӕмӕ сӕ зӕрди кӕчи фарстатӕ, уони босин дзуапп раттӕн. Уӕддӕр пысылмон дины ис хицӕн ӕгъдӕуттӕ, хицӕн фӕтк, уӕлӕдарӕсӕй дӕр ӕй куы райсӕм, уӕд куыд бамбарын кӕнут студенттӕн, студенттӕн зӕгъын, туристтӕн, цы ӕмбӕлы ӕмӕ цы не мбӕлы? Уоми нӕмӕ ес табличкӕ, уоми ниффинстан, куд даргӕй мӕзгити удхонӕмӕ гъогцагъта, уоми ес ӕгъдау, дарӕси ӕгъдау. Сылгоймагӕн хъӕбӕрдӕр ма ес нӕмӕ ма сӕрбӕттӕнтӕ даргъ хъӕппӕлтӕ, цӕмӕй сылгоймаг искӕна хебӕл ма уотемӕй бацӕуа. Удхонӕ ма мӕзгитка е тӕккӕ фиццагидӕр бауай Хуцауи хӕдзарӕ, Хуцаумӕ кӕми фӕкковунцӕ, уоми. Ма ӕнӕгъдау дарӕсӕй не нгъезуордӕмӕ цӕун. Мабал архайун ма цӕмӕй ӕгъдау еу минкъий уоддӕр кӕнонцӕ ечи ӕгъдау, ма уотемӕ ку цӕуонцӕ еуей. Ма лӕдӕрунцӕ етӕ дӕр уонӕй дӕр Хуцауи саразӕт, лӕдӕрунцӕ беретӕ ма бацӕунцӕ, уотемӕй нас кӕнунцӕ. Дин стыр вӕрӕн хӕссы фӕсивӕды хъомыладмӕ. Сымах куыд кусут фӕсивӕдимӕ? Нӕхстагдӕр куысты направленникӕй кӕстӕрти хӕццӕ косунӕй, уотхонӕ ма нӕ кӕстӕр ка нӕ исонӕй махӕн. Машин ӕгъда амонӕн син дини ӕгъдау куд ӕй, уотӕ. Уотхонӕ ма гъема ку райсӕн пусулмон динмӕ ӕгъдӕуттӕ нӕ, етӕ кӕрӕдзебӕл бастӕнцӕ. Уӕхӕн загъд ес пусулмон дини ма Махамад пахампар уотӕ загъта, Хуцауи хуарз саумӕн ма уотӕ загъта, ӕз ӕрцудтӕн ӕрвист, цӕмӕй ӕгъдау исфедар кӕнон, исӕй хуӕздӕр кӕнон хеуӕбӕл. Ма син се гъдаубӕл архайӕн, цӕмӕй иннетӕн адӕнӕн ӕнхус кӕнонцӕ, пусулмон уа, ӕндӕр динбӕл хуӕста, уобӕл айдагъдӕр уобӕл нӕ кӕсун, фал кӕсун адӕймаг куд ӕй хеуомӕ. Нырыккон цардмӕ акӕсгӕ, фыццаджыдӕр цӕуыл хъӕуы бакусын, афтӕ нӕ зӕгъыс, зӕрдстаномӕн цӕмӕн баххуыс кӕнон, цӕмӕй хъӕуы баххуыс кӕнын абон? Адӕнӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ? Адӕнӕн берӕ гъуддӕгутӕй цӕмӕн байанхус кӕнун гъӕуй хеуӕбӕл. Тӕккӕ сӕ нимайун ку райдайӕн, уӕд ӕвӕджи не феррӕстӕгтӕ нӕ рафагӕуди. Фал махӕн нӕ бон куд ӕй, кӕми фӕккӕсун фӕгъгъӕуй еу минкъий ӕхцайӕй, кӕми къохӕй фӕккӕсун фӕгъгъӕуй, кӕми фӕгъгъӕуй ести балхӕнун сувӕллӕнттӕн кенӕ зӕронд уосӕ фӕууй, ма нестӕмӕй фӕккӕсун гъӕуй. Ма еутӕ нӕ бон куд ӕй, еутӕ нӕ усхъӕдарӕн. Уый иу хъуыддаг. Мӕн та фӕндыди бафӕрсын, ома абоны цардыуаг цы хуызы дӕумӕ гӕсгӕ хъӕуид аивын? Цардиуавӕг ба мӕнмӕ гӕсгӕ нуртӕкки берӕ проблемитӕ ка нцӕ мӕнӕ Иристони, етӕ нцӕ ӕгъдауӕй ке рахизтан хеуӕмӕ. Уӕд хуӕнӕ ма хенур ку райсӕн, уӕд ниуӕзти гъуддаг. Е мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр ӕвеппай гъуддаг ӕй. Уӕд ӕма хатир бакӕнӕнтӕ, фал нӕ берӕ хестӕр кӕнцӕ, етӕ фӕнниуазунцӕ, ма сӕмӕ кӕстӕртӕ кӕсунцӕ, етӕ уонӕй дӕнцӕги есунцӕ. Ма удта етӕ ба сӕхе лӕгъуз дарунцӕ, нӕдтӕбӕл дӕр сӕ кӕрӕдзей дӕр нӕмунцӕ, зантӕ дӕр ӕрцӕуй хеуой фӕдбӕл. Ма мӕмӕ гӕсгӕ ӕгъдаубӕл косун гъӕуй нуртӕккӕ. Хистӕртӕй райдайӕн хъӕуы, афтӕ дӕ бамбӕрстон. Хестӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр еумӕ куд унцӕ, уотӕ. Хъыгагӕн, ис ахӕм ӕвзӕр статистикӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ наркодиспансер чи у, уымӕн йӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, сӕ бӕрны цы фӕсивӕд ис, уый. Цавӕр куыст хъӕуы бакӕн, цӕмӕй фӕсивӕд бамбарой, уый у ӕвзӕрдзинад, уый зиан хӕссы, уый? Уоми кӕсун гъӕуй, бази бачун амонун гъӕуй, фиццагидӕр ба е сӕхе ке марунцӕ, е марунджин адӕй. Сӕхе дӕр марунцӕ, удта ма сӕ бийнонтӕ кай, уони дӕр сӕ зӕрдитӕ лесун кӕнунцӕ, ма син уой баниамонун гъӕуй. Удта уой фӕсте ба медицина, медицинский Дызӕс хъӕуы, нӕ? Кӕнгӕ та кӕнӕм? Кӕмидӕр кӕнӕн, исын, ӕмткӕй исын не хсӕнад. Ну, кӕмидӕр фӕккӕнӕн, кӕмидӕр нӕ фӕккӕнӕн. Фал гъӕуама уоми ечи фарста ка гъӕуама еумӕ косӕн. Хумӕтӕг адӕм дӕр, общественной организацитӕ дӕр, правоохранительный органтӕ дӕр гъӕуама еумӕ косӕн мах ечи гъуддагбӕл. Ӕндӕр ба ами еуетӕ, иннетӕ уотӕ ба нӕ рауадзӕ. Еумӕ ку нӕ косӕн, уӕд ечи фарстабӕл нӕ бакосдзинан. Куд гъӕуй, уӕд. Бӕрӕгбоны фарстӕй гыццыл нӕ проблемӕтӕм ахызтыстӕм, фӕлӕ уыдон дӕр хъӕуы, тыххӕй ма бӕрӕгбон уӕд вӕййы бӕрӕгбон ӕмӕ царды фарстатӕ лыггонд куы цӕуой, уӕд. Фӕстӕмӕ фӕнды бафӕрсын, бӕрӕгбон цал боны вӕййы уӕвгӕ та? Хъурманти бӕрӕгбон фӕууй ӕртӕ бони. Ӕртӕ бони ӕнгъезуй уоми нивонд хӕссун, ӕвгӕрдун, бӕрӕгбон кӕнун. Удта ма мӕ фӕндуй зӕгъун ма мӕнӕ хачи туххӕй загътон, хачи хӕццӕ бастӕнцӕ. Ма хачкайӕй е ба ӕй пусулмон дин ку райсӕн, уӕд лӕууй фондз бундоребӕл. Е гъӕуама адӕймаг ӕрхӕсса Хуцауи ӕвнагджийнадӕ ма Мӕхӕмӕт пахампар Хуцауи минӕвар ка ӕй, уой ба гъӕуама фондз намази кӕна, закят бафеда, закят ба ӕй ма адӕймаг ба мулк ку уа, хъӕртон ку фӕраза, уӕд гъӕуама ӕмулккӕй мӕгуртӕн багъдау кӕна 2 проценти мардӕг ӕмулккӕй. Ма сӕ байуара. Цуппӕрӕймаг цигиндзӕ ма ораза бадарун читкен Рамадани мӕйӕ, фӕндзӕймаг бундор ба ба уже хачис кӕнун. Ма алли анз дӕр фӕццӕунцӕ алли хузӕ адӕн, алли хузӕ бӕстӕй хач кӕнунмӕ миллионтӕ, миллионтӕ. Ма нӕхе республикӕй дӕр фӕццӕунцӕ адӕн, ачи анз рандӕй 150 адӕймаги, е берӕмӕ гӕсгӕ мах республикӕн. Нур хъуамӕ сыздӕхтаиккой? Нӕма, мӕнӕ къуар бони фӕсте исцӕудзӕнцӕ. Ма етӕ дӕр Хуцауӕй ковунцӕ, айдагъ сӕхецӕн нӕ, фал Иристонӕн дӕр, Иристони адӕнӕн дӕр. Ма Хуцауӕй корӕн ма син цӕмӕн дӕр Хуцау сӕ хаджис хъабул кӕна хеуой. Нывондӕн хӕссынц фыс? Фус дӕр ӕнгъезуй, ма фертон дӕр ӕнгъезуй. Фертон ба авдемӕй, авдемӕй къуар ка етӕ фертон ӕрхӕссунцӕ, фус ба еунӕг адӕймаг, фус кенӕ сӕгъӕ. Ды дӕхӕдӕг цӕмӕ ковыс ацы бонты? Мӕхуӕдӕг ковун раст куд зӕгъон, алли адӕймаг дӕр фиццагидӕр ӕхецӕн фӕкковуй. Уой фӕсте ба фӕкковуй ӕ хӕстӕгутӕн, кӕми цӕруй хеуони, удхуӕн ма хумӕтӕг адӕймаг кай, уой ӕгасейдӕр фӕндуй, цӕмӕй сабур рауӕн цӕра, сабур уонцӕ хӕццӕ ка цӕруй, етӕ, фарсмӕ ка ӕ синхӕнттӕ, ӕ гъӕубӕсти, ӕ горӕтбӕсти ка цӕруй, етӕ. Ма хеуони ба уӕз ковунмӕ, цӕмӕй сабурджийнадӕ уа хейӕ. Удхуӕн ӕма нуртӕкки кӕчи гъуддӕгути цӕуй, уонӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр гъуддаг ӕй сабурджийнадӕ. Ибрагим, кӕд ма дӕ дӕхимӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ ис, кӕцытӕ дӕ фӕнды абон нӕ программӕйы фӕлгӕты зӕгъын? Фӕндуй мӕ ма, цӕмӕй нӕ Иристон ка ӕй, е ӕгъдаумӕ нӕуӕгӕй рахеза, удхуӕн ӕма еу минкъий къулумпи кӕнӕн ӕгъдауи медӕги. Ма мӕ фӕндуй, цӕмӕй нӕуӕгӕй ӕгъдаубӕл лӕууӕн, ӕцӕг ӕгъдау кӕмӕн нӕ фидтӕлтӕ кӕчи ӕгъдау ниууагътонцӕ, хеуӕбӕл. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй уӕлахезон алли гъуддаги дӕр, цӕмӕй Хуцауи надбӕл цӕуӕн хеуой. Удхуӕн ӕма Хуцауи надбӕл кӕчи адӕймаг цӕуй, е рӕдуйгӕ нӕ кӕнуй, е раст ӕрцӕуй. Ма мӕ фӕндуй хеуой. Бузныг, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй уыцы хъуыдытӕ сыххӕст уой. Мӕ мад ын иу хатт арфӕ кӕнын бӕрӕгбоны фӕдыл дӕуӕн дӕр, стӕй ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр, цӕмӕй бӕрӕгбонмӕ цӕмӕ кувут, цӕмӕ цы курут, уый сыххӕст уа. Хуыцауы саразӕд. Бузныг. Ууыл махӕн нӕ изӕры рад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.